Arnisi neli kekoi amosola adhoi hedi, garam mosola, konatsi neli kepidun ma, non neli ladak nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lake thilu lo jo, thilu upo, ke-up amen o-e jo hedi, men konkon. Anke la langlong chiphakpo, la do-an mosola jo lahai helo jo, neli pangrum pon mosola anke, lapen non lake arnisi ne kete hedi, laso thilu kame hedi, asap pakreng pongpong ya hedi, arnisi an tete tete chok he, bos neli abangke arnisi tedetlo, anke la mosola do-an ta neli grind kori pon-ep hedi, ekdom pu tep-o an kali. Asapso lapu apo padohoi ja hedi, tep thu-ong ke powder chiplang thudet pu mati di, anke asar along ke la-an a-powder ke chomeme ti, asapso apo dohoi asonsi nai mati di. Lalo anke patep hoi hoi chotlo, anke la non labangke thilu kame lo jo. Neli ke thilu kame pusi pu, nanglitum kosonlo kipupo ke, thilu kame habit athilu pu lasonsi bang kachethan than karjudun long, amatsi thilu kame pusi pu le he. Anke amu abangke en-edet le he, la amu pen ja pensi neli asar biponji pulo. Ne kethekthe kosonsi kebi nai ma, sob nini si nangthan non je lap ta pinoi, la ta pinoi pu hedi. Anke la thilu abang ta lason tum dak dak oi pu la amu pen ja pen padun nak pi le hedi. Lason akreng biji pulote hedi la amu abang endun nangpo kalite amu pen ja pen hedi amu along chebor het pu. Amatsi akreng biji pulote hala amla kaselam lam hedi, hala ke la thilu kame pulo mati di. Amatsi hala abangke amu hek esi abang kaselam lamlo. Non ne abangke asar si kebi ponji jo lahelo. Ladak to-an mosola ta neli bidunlo, birik aduk hedi, hala Kashmiri mirch ta dolo, anke la birik akeso abang ta dolo hedi. Anke la do-an ta pidun-etlo jo, ingti, tharmit, birik aduk, sob pi-etlo. Anke dak vinegar ta neli asapso pidunlo hedi. Lake vinegar ke asar along ke pivek nangpo athe lake arji keding kebiji aphan mati di. Anke neli jangthu ta paso-etsi, pangsam-etsi non jangthu ta kepidunlo jo. Nini koson ma nangkethan hedi, lasonsi klem ponlo. Nini ke asar bithek-o, birik losa asar, thotharve asar, hedi non ta dolang, abhoyam pen hedi, bithek-o lake amena choche, bonsita hedi, netum aphan nangbonai pi-o, anke non abangke, jo lang-iknon jo. Birik losa pen hen-up asar keselam ta do chomepik, alang ke choche hedi, bonsita netum aphansi nangselam pilo, netum te la an cholong de kaita cholo. Birik sodak pusita hedi, kaita cholo la birik losa abangke. Chomepikpik mati di asar ta. Anke lake thilu kame asar abang lo, do-an jangthu neli mix thailo, athe jangthu kangsamsi kebidun mati di, kedung amatsi ingsam ta pranglo he. Anke non abangke neli la container along, container anta nini si nangthikpi. Anke non container ta hedi, la transparent ajam mati di, theklong phlot pa ekdom ajangthu hedi, langmepikpiklo. Anke non abangke do-an ta neli ladak thap-pon-etlo. Labangke nini nithom aphi apot abang lo jo. Kosonlo, langmesen ma?